yang digelar kali ini tidak jauh berbeda dengan razia-razia sebelumnya. Hanya saja dalam operasi justisi kali ini, sejumlah warga yang kedapatan tidak memakai masker tidak hanya dikenai sanksi menyapu membersihkan sampah di jalanan, namun juga langsung dihadapkan pada pemeriksaan tes kesehatan berupa rapid test di lokasi razia tanpa biaya alias gratis, khusus bagi pelanggan yang berusia potensial rawan terpapar COVID-19. Selain memberikan efek jerah, penyelenggaraan rapid test ini merupakan upaya menekan laju penyebaran COVID-19. Untuk operasi justisi ini pertama kali kita laksanakan bagi pelanggar yang tidak memakai masker dan warga Kecamatan Wooble Masyarakat senantiasa diimbau untuk selalu patuh dan disiplin menerapkan protokol Saya mau teh dong, Mak. Siapa yang ngebel? Oh, bukan itu, saya dengerin. Baik, mungkin. Jakarta, wajib melakukan rapid